Nyendat waktu belok, hati-hati, bisa bikin mesin drop. Sebuah mobil Matic datang ke Domo transmisi karena nyendat saat berbelok, terutama di kecepatan rendah. Setelah pemeriksaan, ditemukan tekanan pompa power steering bocor dan mengganggu beban mesin saat idle. Efeknya, putaran mesin drop saat belok. Tim mengganti pompa power steering dan melakukan idle relearn. Setelah perbaikan, gejala nyendat hilang total dan mobil kembali mulus saat manuver di jalan sempit maupun tikungan tajam. Jadi kalau Anda punya masalah dengan mobil Matic, langsung aja datang ke Domo Transmisi.